Faafetai Tama i lenei vaega o le afiafi. Yes, Lord. Matou faanonomanu ia te oe le Alii. Thank you, Lord. Aua e leai so matou malosi, e leai so matou poto, e leai so matou atoatoa Ioe, Tama. e talatalaina ai le Atua au Afioga mamana. Yes, Lord. O lou lea finagalo mo i matou uma le Alii, e i o matou galala faaleagaga le Atua, ne i mafai le Atua ona tofutofusia i matou i au faamanuiaga. E ala i au meaalofa, aemaise le Alii e, o lou finagalo tulei mai mo i matou Tama. Fesoasoani le Atua i le faalogologo o ou tagata paia, aemaise foi o le faafogafoga mai o le tino Keriso, ina ia mafai le Atua ona matou faasoa faatasi le Alii i lou finagalo, ina ia o matou manuia ma ia o matou faasusulu atu le Alii i lou finagalo i so o se vaipanoa o lenei lalolagi. Fesoasoani mai Tama i le amataina o lenei faasoa ma lenei foi auaunaga le Alii e, seia oo i lona faaiuina. Tumau atu ia te oe lou lava viiga lea na matou valaau, auala atu ia oe Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Amene. E toe faatalofa atu Samoa le atunuu pele, aemaise foi o le maimoa faafogafoga mai o le tino Keriso i so o se tafa o lenei kelope, e a foi le tapuaiga a auauna paia a le Atua, o le aufaigaluega tofi i so o se fatafaitaulaga, ia e faatulima ma faatalofa atu le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV, ia ia te oe i lenei vaega o le afiafi, o lenei foi vaega o le po, i nisi foi o itulagi o lenei kelope o lo o tatou nopiai ai, e faatalofa atu i le suafa maualuga, suafa loloto lautele o le tatou Alii o Iesu Keriso. Nei foi vaega o le afiafi, e i ai foi le talitonuga, na foi itu o le kelope i nisi o itulagi o lo o feagai latou ma tapuaiga o lenei aso Sapati. Ia, malo le tapuai, malo le fai taulaga, malo le fai viiga i le Atua. Amene. E i ai foi le talitonuga ua tapena nisi foi o Ekalesia i aua sauniga afiafi, ia viia le Atua. E toe momoli atu le agaga faafetai tele lava mai lava i le tatou aiga, ia i so o se tafa o lenei kelope, ia o lo o mafai ona e tatalo ma e tapuai mai foi, ia aua foi e tatou polokalame, ia aemaise ia o so o se faasoa faaleagaga, o so o se auaunaga, ia aua le momoliina o le finagalo o le Atua ia te oe i lou maota ma lou laoa, tonu o lau fale faigaluega, tonu o lau taavale, tonu o falemai, tonu o falepuipui. Ia i ai le agalelei o le Atua e a luga o le ea, o luga o le sami ma luga o le fogaeleele, ina ia i ai le manuia o le Atua e ala i Lana upu folafola, ia i loto ma aai o finagalo o tagata uma lava. Nei afiafi, ia, alo mai ia Samoa, ia o le a tatou amatalia lenei afiafi, ia e le mafai ona faagaloina i latou uma lava o lo o i luga o le tatou polokalame online i lenei foi taimi o lo o mafuta mai, ia tinā o le galuega ia Tise Gasu, faafetai tele le mafuta mai lenei afiafi, faafetai mam, faafetai tatalo, malo foi le tapuai foi i lenei aso, le amataga o lenei vaiaso i feau ma lavasiga o feagai ai le Ekalesia, ia aemaise ia o auauna a le Atua o lo o faapena ona tatou galulue faatasi i lenei auaunaga. E momoli atu foi le faafetai tele i le faletua ia Mona Tuiletufuga, mafuta mai Amerika, faafetai le mafuta mai lenei vaega i le afiafi. Ia tinā ia Ropeta Pele Masina, malo le galulue i lenei aso, na itu o le galuega, susuga i le faafeagaiga ia Lui Lua, faafetai le mafuta mai le faletua ia Tepora Tutaga Levao, viia lava le Atua. Sabrina Sale Johnson Scallon, faafetai le mafuta mai lenei afiafi. Susuga i le aoao ia Colin Levesi Savea, malo le galulue, viia le Atua. Fata Taalefili, faafetai uso le mafuta mai. Susuga ia Faasina Filipo, malo le tauatai lenei aso, malo le galulue. Ia aemaise o Lepe Aiga Pati, faafetai le mafuta mai tatou aiga lenei afiafi, aemaise o le susuga i le faafeagaiga ia Talia Lene Sopuaga, ia o se tasi lea o auauna a le Atua o lo o i luga o le tatou auaunaga. Malo le galulue. Samoa o ao, tino Keriso, mai lava i ona ao seia oo i ona iu. Talofa, talofa lava. Ia, nei vaega o le aso e faatalofa atu i lau susuga Vailele. Ia, faafetai foi i le Atua ona o lenei avanoa ua tuuina mai, ia, e mai foi le loto e fia galue mo le Atua, o le a lava se auaunaga po o se galuega e aoga i finagalo o le Alii. Ia, o le finagalo lea o le Atua ia faaaogaina i tatou mo lona finagalo. E momoli atu ai le agaga faafetai tele ia te oe le uso, ia ona o le Ia le Atua. Toa foi ma le lelei ua avatu e le Atua ia te oe, ia e mafuta ai foi i lenei auaunaga, ia aua le logo puialiiina o le tino o Keriso, ia i le upu a le Atua. Talofa uso. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga, lau susuga Pastor Mike. Amen. Malo faafetai le faamalosi i le Atua ma lona finagalo i lenei foi vaega o le aso. Ia faatalofa atu foi Samoa i lau maimoa faafofoga mai i lenei vaega o le afiafi, ia po o so o se taimi lava i tua o le kelope o faapea ona maua mai ai lenei faasalalauga po o lenei foi faamalosi o le amatalia. Ia faatalofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Faatalofa atu le susuga i le faafeagaiga o lo faapea ona maimoa mai Samoa, le susuga ia Erenosi Kokimate. Ia faafetai le mafuta mai, faafetai le lagolago mai, ia ma le tu mai foi o tauau e faamalosi mai, ia aua le talaiina o le finagalo o le Atua. Ia o lenei lava auaunaga, ia o le naunautaiga ina ia maua ni agaga e faaolaina aua le Atua ma lona Malo, aua o le Malo lea lea tatou te talaiina, o lo o tausinio uma i ai le au kerisiano. Faatalofa atu Samoa i itu e fia o lenei lalolagi ma lenei kelope o tatou i latou foi o mafuta mai. Ia, talofa, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, malo foi i lau susuga Pastor. Viia le Atua, aua ne i galo ia te oe Samoa le manulautia o le tatou auaunaga, ia o lo o faapena ona alu atu le tele o taimi ina ia tala'i le talalelei, faasooina le lalolagi, ma ia pulea o tatou siosiomaga. Amene. Nei lava manulauti ua avea o se laualuga ia te i tatou uma lava o lo o faapena ona auauna i le finagalo o le Atua, ina ia mafai ona avea oe, avea i tatou uma, ia o ni alavaa o le finagalo o le Atua, ia i so o se vaipanoa o lenei lalolagi, e ui i le poia i tatou i faamai ma mea o lenei lalolagi o lo o fetuleni mai, ae le mafai ona i ai se mea e vaoia le upu a le Atua e folafola atu, lea ua faaaogaina ai foi e le Atua lenei auaunaga, ina ia mafai ona tatou talaiina le talalelei, tala'i le talalelei, tala'i le talalelei. Ia, o le a le talalelei lena e te talaiina? Viia le Alii, ona o le laualuga o le tatou auaunaga, e tele talalelei la ua ulu, tele le mau talalelei, ae o lo o manino i le tusi a le Mataio o lo o i ai le tatou manulauti, pau lava lea o le talalelei o lo o fua ai le gataaga ma le oo mai o le Malo o le Atua ia te i tatou uma lava. E le faapea la ua leaga le tele o talalelei, a ia faapipii lava le talalelei lea i le tatou tele o tatou auaunaga ma so o se feau o lo o tatou talaina, o le talalelei o le Malo o le Atua. Amene. O lona savali, po o lana savali, ia oo tagata uma i le salamou, pei ona i ai le tusi a Mataio e 4, fuaiupu e 17, Ina salamoia outou, ua ua latalata mai le Malo o le Atua. A. So e le faapea la aua ne i faaseseina i tatou, e le faapea ua leaga le tele o talalelei ua muamua atu, ia ae o le talalelei lenei o lo o fai ma manulautia le tatou auaunaga ina ia o tatou talaina le talalelei o le Malo o le Atua, ia ma tatou atu e faaauau le galuega a le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, ia faasoo tagata, ia faasooina le lalolagi, ina ia mafai ona ola i le auaunaga na soifua ma ola ai le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia o le faia lea o vavega, o le folafola o le talalelei lea, ma ia pulea o tatou siosiomaga i le mana o le Agaga Paia. E ui la o tatou le toe mafuta ma Iesu i le tino, a ua uma ona folafola ma polomisi mai e le Atua ia te i tatou le mana lea o le Agaga Paia e pei ona aumai mo tatou i le tusi e muamua le galuega lona fuaiupu e 8. Ia faatali outou i Ierusalema seia maua e outou le mana. Atonu foi na e faafogafoga mai Samoa i lenei vaega o le afiafi, ia, e aoga foi ia te i tatou uma lava. Pei lava ona faasoa i le tele o taimi. Tele tagata ua o, tele talalelei ua o, ae le o o ma le mana. Leaga o le fetalaiga lea ma le folafolaga lea Iesu Keriso i ona soo. Ia outou o atu e fai nuu ma lava ma soo, a ia outou faatali. Ia outou faatali Ierusalema seia maua e outou le mana. Aua foi la nei faaaogaina sese i tatou talavou, fanau a le Atua, le finagalo o le Atua lea ia outou o atu e fai nuu ma lava ma soo. A ia faatalitali ma ia e saili ma e tapena seia o tatou maua le mana, tatou o loa lea. Ua a tatou o ma le mana o le Atua, e faaolaina le lalolagi, e faamaloloina le maa. E maua agaga, e maua agaga, e faatuina le oti, ae tatalo i le tagata mafatia e malolo, e manuia. E manuia le agaga, e manuia le loto. Aleluia. Praise the Lord. O te iloa, Pastor, o le tele lena o lenei vaitau, ia ma le tele foi o nai o tatou tagata, ia e le tauleaogaina le galuega o lo o galulue ma gapatia. Amen. Ae peitai, e i ai lava le vaega ua faaaoga na o le pito i luma o le fuaiupu. Amen. Ia outou o atu e fai nuu uma lava ma soo. Aleluia. Ae e i ai lava le faasiusiuga lena o le fetalaiga a Iesu i ona soo. Ia. Ae ia outou faatali. Amen. Ia o le tele lava. Ia outou o atu, ia, lea lava e maitau ma tatou vaavaai ai. Ia, e i ai lava e o atu o atu lava, ia, tutū mai, faatalitali. Ia, a o le tatou te iloa lelei ma le tagata na alu faatalitali i le afio mai o le agaga o le Atua. Ia, e vaai lava le vaa e solosolo lelei lava, e leai sona taunuuga pe alu atu gata mai se galu tele, leai. E alu atu lava le tagata e i ai le agaga o le Atua. Pe tele po o le a ituaiga galu e sau ai, ia e alu malie ai i luga ma toe alu i lalo. Aleluia. Samoa le atunuu pele, ia lea ua oo le tatou faasoa i le vaega lea, ae taua tele, taua tele lo tatou saili faalumaga i le Alii, e taua le tatou mafuta i le Atua i le tatalo, mafuta i le Atua i le agapogi, leaga o i tatou te maua ai le mana lea. Amen. A tatou o e leai se mana, ia e toe foi mai tatou e le faataunuuina le finagalo o le Atua na auina ai tatou a. Ia, viia le Alii, a o le tatou polokalame lenei afiafi, ia, na ua i luga o le tatou screen le tatou tusi faitau, o lo o i ai le Filipi muamua, ia po o le mataupu muamua tusi a Filipi. Fai ona faasoa i lenei afiafi le olioli i le Alii. Aua o le talitonuga ma le faamoemoe o le polokalame ma le faasoa mo i tatou i lenei aso, ina ia mafai ona i ai se mea e taula i ai lo tatou faamoemoe, ina ia mafai ona i ai se mea e uunaia oe i lau savaliga i le Atua, po o se mea e faapena ona faaauauina le valaau a le Atua ma le galuega a le Atua o lo o tatou galulue ai. Leaga o le mea lea sa tusia ai e le aposetolo o Nuese, po o le tagata lea o Paulo, lana tusi lea i le Ekalesia i Filipi, ona e ui o lo o noanoatia o ia ona o mafatiaga, e ui o lo o faafalepuipuiina, ma ui le faigata ma le tele o puapuaga sa oo i ai le aposetolo, ae na tusi mai lava ma lona olioli i totonu o le nofoaga sa i ai. Ia le Alii e tuuina atu i lau susuga Vai po o le a se faaopoopo foi i le tautala o lo o i ai po o le tatou faasoa i lenei vaega o le aso, ia ona faaauau ai lea o le tatou faasoa i lenei aso. O le tagata e talitonu. Amene. O le tagata na faia ma le mautinoa. O le tagata na tusi lana tusi ma le talitonu o lo o fesoasoani le agaga o le Atua ia te ia. Amene. A tatou faitau totoa ma le manino i ai i le tusi lea a Paulo i Filipi, fai mai na tusi mai totonu o le falepuipui. O lo o noanoatia i faigata ma fita o le savaliga o le ola faakerisiano. Ae fai mai le tala a le toeaina o lo o noanoatia ona o le finagalo o Iesu Keriso. E le popole la le toeaina. A o le mafuaaga tonu lava lea lea na tusi ai lana tusi leaga na tusi lava ma le faamoemoe o lo o i ai le agaga o le Atua e fesoasoani. A vaai foi i le tusi lena a le toeaina o Paulo, fai mai, Ia ia te outou le alofa tunoa o le Atua. Amene. E tusi i le Ekalesia i Filipi, tusi i le Ekalesia i Korinito, toe tusi foi i Roma. Amene. A o nā taimi uma, e le i faapea na saogalemuina le savali a le toeaina. Na feagai na ui ai faigatā ma puapuaga, inosia, timuia, laina, loka le falepuipui. Amene. Ae fai mai na i ai lava le Atua. E pei ona i ai le amataga o le faasoa, Pastor Mike. Ia, amen. Ia outou o atu, a ia faatali se i ai, se i afio mai le agaga o le Atua. Hallelujah. Na iloa loa e Paulo ua i ai le agaga o le Atua ia te ia, e le i toe foi. Po o fea lava le pa e poloka, e le i mafai e nā pa tetele ma nā olo tetele ona poloka le savaliga ma le galuega tala'i lea e, Praise God. Lea na faatinoina e le aposetolo. Amen. Ia le Alii. O le fesili le taoto mo i tatou i lenei afiafi i le faasoaina foi o le upu a le Atua ma le tatou faatalanoaga i lenei afiafi. O le a le mea lea e taula i ai lou faamoemoe? O le a le mea lea na te uunaia oe, lea e maua ai lou malosi, maua ai lou fiafia ma lou olioli i le valaau o valaauina ai oe le Atua, aemaise o so o se faiva ma so o se tiute o lo o feagai ai tatou i aso uma o le tatou savaliga, i so o se malae ua uma ona atofa e le Atua e te galue ai. O le a le mea lea na te pulunaunauina oe e faamalosia lou loto i aso uma? Lea la ua i ai le tatou faasoa i lenei aso, o le olioli i le Alii. A. Amene. Pei ona i ai le tagata o Paulo i lona tulaga sa i ai i totonu o le falepuipui, e leai lava se isi mea na faamalosia le aposetolo. E leai se isi mea na matuaʻi ugaʻia le aposetolo e na te taofia lona tusi mai totonu i i, e faamalosia tagata la e fuli, la e saoloto. La e saoloto, ia. Viia le Alii. Amene. Ae o le a tatou oo i le Afioga a le Atua, ia ma tatou savalivali ai lea i lenei afiafi, e manaia ia o le tatou faitau i le upu a le Atua, e fetalai mai le Atua mo i tatou, ma o tatou malamalama i Lona finagalo. Amene. Amene. O le a tatou faitau la le fuaiupu muamua, ia e faagata i le fuaiupu e 2. Mai lea o le tala a le Afioga a le Atua, tatou faitau faatasi, ia, O i māua o Paulo ma Timoteo, o auauna a Iesu Keriso. O la matusi lenei le au paia uma lava o iā Keriso Iesu, o e o i Filipi, atoa ma epikopo ma tiakono. Ia iā te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. Amene. O le mataupu lea muamua Tusi a Filipi, e tolu ni vaevaega o lo o taoto i i i le mataupu lea e tolu. O le vaega muamua, o le faafetai ma le tatalo a le aposetolo ona o le Ekalesia lea i Filipi. Leaga ua vaavaai atu ma faalogologo atu le aposetolo i talaaga o le Ekalesia, ua alualu i luma le tupu faaleagaga o le Ekalesia, ua matutua faaleagaga tagata. O le isi vaega sa faapena ona i ai i le mataupu lea e tolu, o le olioli o le aposetolo na mafua ai, pe na afua ai ona uunaia pea le aposetolo e tala'i le talalelei, e folafola le talalelei. Lona tolu, ia o lo o faamatala ai e le aposetolo lona olaga, lona tulaga, ma le mea sa oo i ai. E pei lava o le mea na oo ai lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. E i ai le talitonuga, ona o le tatou taimi ma nisi foi o polokalame a le tatou auaunaga, ou te iloa na o le vaega muamua lea o le a tatou talatalaina ma o tatou faasoa i lenei vaega o le aso, i le faafetai ma le tatalo a le aposetolo a o i ai i totonu o le falepuipui. Lea la fai mai le tala a le Afioga a le Atua, O i maua o Paulo ma Timoteo. O lona uiga, fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai le aposetolo nuu ese, o i maua, a, lona uiga e toalua tagata. Amene. E toalua tagata o lo o tusi mai ma faamalosi le Ekalesia, o le tala a le Afioga a le Atua, o maua o auauna, a, viia le Alii. O lo tia ona o Iesu Keriso. Praise the Lord. Mea lea e taua tele ai le faalupega lea a tatou Kerisiano, le aiga o le Atua, le fanau a le Atua, o i tatou o auauna a le Atua. A. Amene. Pei lava o le fetalaiga foi lea a Tusi Paia i le aso e valaau mai le tatou Matai ia te i tatou, a. Le auauna lelei e ma le faamaoni. Me le ese loka mimika e taua i tatou auauna a le Atua. Ai se leaga o le uluai vaega lava lea na ai le gata i lea, na taua le aposetolo ina ua ia tusi mai i le Ekalesia i Filipi, a fai mai, o i maua o Paulo ma Timoteo, o auauna a Iesu Keriso. Fai mai i le taua tele, o tatou uma lava o auauna a Iesu, ua filifilia ma valaauina i tatou e Iesu Keriso, ea, tatou te faaauauina lea, le galuega lea o le talalelei o le Malo o le Atua. Mai lea o le Afioga a le Atua, o la matusi lenei le au paia uma lava o ia Keriso, e le o avea le tusi ni tagata tafa o le auala a. Amene. O le au paia. O le au paia o e ua filifilia, o tagata ua savavali le amiotonu o le Atua. Lea ua tusi ai le aposetolo, fai mai, o i maua o Paulo ma Timoteo, o auauna a Iesu Keriso. O la la e tusi fea? I le Ekalesia ua faatuputupulaia lo latou ola faaleagaga. Amene. Mai lea o le Afioga a le Atua mo i tatou. Mai lea o le tala a Paulo, ua e vaai i le faafeiloaiga e le aposetolo o le Ekalesia. Ese le matautia. E leai lava se isi mea na faafeiloaia e le aposetolo o le Ekalesia. Mai tala a le aposetolo, Ia ia te outou le alofa tunoa, ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. Ia lau susuga Vai. O le alofa tunoa o le Atua, lea na fai mai ai Paulo, o le faafeiloai lena a Paulo i le Ekalesia Filipi. Amene. Ia ia te outou le alofa tunoa. Loa lelei e Paulo, le alofa tunoa o lo tatou Atua. O le alofa e silisili, o le alofa e matautia, ma matuā silisili ona lelei. Aua o le alofa tunoa lea, lea fai mai Paulo i le tasi o tusi. O le alofa tunoa lea o le Atua, na ia aumai ai lona alo o Iesu Keriso. Ina ia maliu, ia aua ne i fano se tasi, a ia maua uma le ola e faavavau. Praise the Lord. A fitala i ai a Pastor. Tusi e Paulo le tusi, faafeiloai le Ekalesia i Filipi, ma fai i ai ia Paulo, ma toe faamalosi ai Paulo ma toe faailoa atili e Paulo i le Ekalesia i Filipi, Ia ia te outou le alofa tunoa o le Atua. Amene. So o se faamalosi, e le gata o se faafeiloai ia Paulo i le Ekalesia i Filipi, a o se toe faamanatu a Paulo ia Filipi ma ona tagata, ma tagata paia uma lava, le alofa tunoa o le Atua. Amen. E le o manao Paulo ina ia alu ese le alofa lea o le Atua. Amen. A o manao Paulo ia tumau ma faamalosia le alofa tunoa o le Atua ia i luga lea o le Ekalesia Filipi. Ia talitonu e faapena uma lava le au paia o lo o faapea ona faafogafoga mai ma maimoa mai i le polokalama i lenei vaega o le aso. Praise the Le alofa tunoa lea lea fai mai ai Paulo, e tatau foi ona i luga ia te oe ma i maua nei. E a, Pastor? Amen. Viia le Atua. Ke laga e kau foi faapena tatou tusi kau te tusi ai ia i tatou uso kerisiano a. Ia, amen. Ia le mea lea e amata le tusi i le a. Ese koe ngā faafeiloai lea ua faafeiloai e lau Tasi se alaga upu ae le alofa vasega. A o le faigofie ia, ese le simple Amen. le o le faafeiloaiga e le aposetolo o le Ekalesia. Manatua, o le, o le fiafia ma le olioli o le aposetolo ona ua faalogo, ua matuai faatupulaia le matutua faaleagaga o le Ekalesia. Mai lea o le, o le aposetolo, ia ia te outou le alofa tunoa Ma le ma le manuia. manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso. Viia le Alii. Amene. Mea lea e ese le taua tele ai o le, o le tatou ola i lalo o le alofa tunoa o le Atua. A. Taua ia o le tatou ola i lalo o apaau o le alofa tunoa o le Atua. Aisea? E maua ai e tatou le manuia. Manuia. Na fai mai le tala a le aposetolo, Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia. Viia le E lua mea le. Ioe. Manatua, a oo ina alofaina oe ma i tatou uma e le Atua, e le mavae ana faamanuiaga. E le mavae le alofa tunoa o le Atua. E le, e le mavae faamanuiaga a le Atua ia te oe ma lou aiga, pe a oo ina tatou ola i lalo o le alofa tunoa o le Atua. Toe faamalosia ma faafeiloaia e le Aposetolo fai mai, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. Pe vaai le ese le faigofie le faafeiloaiga. A faitau ai foi la le tagata kerisiano ma le tagata ua matuai faatuputupulaia lona olioli le ma le tulaga i le matua faaleagaga, se ta te faalogo atu lava pei e pei se ioe, pei se mea koe ugaia ka ita oi lele i laka savaliga ma laka tamoega i le Atua, ina ia aua ne i o faavaivai a. Amene. O se aoaoga taua foi mo i tatou a, afai ua nai tele ni au tusi o lo o fai i le au paia, o le au folafola, ia atonu e le o toe faia ni tusi i nei taimi, a o lea ua alu i luga o le email ma le messenger, faaaoga faafeiloaiga lea a le aposetolo. Amene. O le tulaga tonu lava na e tatau ona fai e tatou. Pe afai leaga o, ia, o la aso sa tusitusi se laupepa ma momoli. Ia, a lenei taimi ua faaaoga ia upega tafailagi ma auala fesootaiga televavave ua saunia e palagi. E tatau ona faaaoga ma le tatau. Amene. Faaaoga i le aoga e tatau ai, ae ia faaaoga la le le faafeiloai lea a Paulo. Ia, praise Ese le manaia. Nai lo lou alu e tausaili mai ni folasaga o ni muagagana ma ni alagaupu e tauteuteu ai se sautusi e ave i se tagata paia po o tagata o le Atua. Lava lea. Ia ia te oe le alofa tunoa o le Atua ma le manuia o le Atua atoa ma le Alii o Iesu Keriso. Amen. Faitau a le amataga, tau le loto. Praise God. Ta te, te ofo ia ta ita i se tasi e avatu ai lata tusi ae le toatuli ma faafetai i le Atua. Amen. Aua le faafetai mai ia te ita leaga e le o ta ita, a o le Atua. Amen. Ia le Alii. Malo. Faafetai Samoa le atunuu pele i lenei afiafi. Ia le fetaui ia tatou taimi. O le taua ia o le vaega lea ua oo i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ina ia mafai, aemaise a tatou o taitai o aiga, taitai o ekalesia, taitai o nuu, taitai o faalapotopotoga, ae tusi i tagata ia po o lou aiga, lau ekalesia, ae amata i le faafeiloaiga lea, se ua lava ka ika, e lava ka ika i le faafeiloaiga lea a le aposetolo. E le mafai ona aveesea i le loto ma le mafaufau o le tagata na alofaina e le Atua ma maua e le alofa tunoa o le Atua. Amene. Fai mai loa lea o Paulo, ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. Amene. Vaega muamua la lea, o lo o tatou i ai i lenei vaega o le afiafi, o le faafeiloaiga ma le tatalo a le aposetolo i le Ekalesia, ona o le a? Ona o lona olioli. Amene. Ona o le fiafia o le aposetolo e faalogo atu. Talitonu e oo lava i so o se taitai le mea lea. E oo i so o se tamā, so o se tinā, so o se taitai, so o se tagata o lo o avea ma taitai ae faalogo atu i lana fanau o lo o ola i le amiotonu o le Atua. Olioli le loto. Oli, e matuai olioli, e faalogo atu, e vaai atu i lana ekalesia o lo o i ai le tuputupu faaleagaga. O le matua faaleagaga, ma le ola i le ala o Iesu Keriso. Ailoga e fiafia. Ioe. Amene. Mautinoa e leai se fiafia e maua i le taitaiga o le olioli. Leaga fai mai o le fiafia e alualu muta. Amen. A o le olioli e faatupuina i le alofa tunoa o le Atua ina ua vaai le taitai. E le gata i le taitai o le Ekalesia, ua ola lana Ekalesia i le alofa tunoa lea ma le matua faaleagaga. Faapea foi i taitai o aiga, taitai i so o se mafutaga, so o se fale faigaluega. Ae a vaai i lana aufaigaluega, vaai lona au aiga ua ola le i le alofa tunoa o le Atua. Ou te iloa, ou te tau atu ia te oe Samoa, ailoga e i ai se tasi e fiafia, ae faatumuina le loto i le olioli. Leaga o le olioli e fai mai o le olioli e faavavau, o le olioli o le loto. Ae a e fiafia, e i ai le taimi e te toe faanoanoa ai. Ae a e olioli i le Atua, e leai se isi e mafai ona toe faafaanoanoaina oe pe faaita ia te oe. Leaga la ua mauaa, mausali ma tumau le olioli o le Atua ma Iesu Keriso i totonu o le loto. Amene. Vaega muamua lena o le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi Samoa le atunuu pele, aemaise foi le tino Keriso faafogafoga mai, o le faafeiloai a le aposetolo na ia faafeiloaia ai le Ekalesia ma le au paia uma lava o i Filipi. Amen. Ia le Atua. E ala la tatou see mai le tatalo, a vai lona lua, muamua faafeiloai lona lua, mai loma le aposetolo. Ou te faafetai lou Atua i ou manatu uma ia te outou. E le aunoa lau faatoga ma le fiafia, i au tatalo uma mo outou uma lava, ona o lo outou mafuta faatasi i la le talalelei, talu mai le uluai aso, ua oo mai i le aso nei. Amene. Aleluia. Praise the Lord. Le olioli e oo i le loto o le tagata o le Atua. Amen. Tatalo loma le aposetolo. Mai e a le tatalo a le aposetolo, ke iloa. A i ai se isi tatalo foi e tatau ona aoao e tatou, o le tatalo lea a le aposetolo. Ia. Leaga e faalogologo lelei i upu o le tatalo a le aposetolo, o le tatalo la e sau mai le olioli o le loto, o le faagaeetia o le loto o le aposetolo, ona o le tulaga ua i ai le ekalesia. Mai ou te faafetai atu i lou Atua i ou manatu uma ia te outou. E le i ai se mea i le mafaufau o le aposetolo e le i aveesea i le ekalesia. I ou manatu uma ia te outou. Mea uma faafetai le aposetolo i le ekalesia. Amen. Lau susuga Vai. Sa tatou vaavaai i le tatalo a Paulo, fai mai, Ou te faafetai atu i lou Atua i ou manatu uma ia te outou. So manatu uma o le aposetolo na i luga uma o le ekalesia lea Filipi. So ou te iloa le mafuaaga, atonu foi o se mafuaaga lea na amata mai ai le tusi a le toeaina i le faafeiloai i le ekalesia ma le, lea na fai ai le tala a le toeaina ia ia te outou le alofa tunoa. O le taimi o le tatalo a Paulo, na tatalo i le Atua, o manatu uma o le tatalo a Paulo, ina ia manuia Filipi. Amen. Ma ia faatuputeleina le fiafia ma le olioli o le ekalesia i Filipi i le Atua ma lona finagalo. Amen. Praise the Lord. O le e faapena uma tatou uma lava, taitai o aiga, o ekalesia, o so o se faalapotopotoga o nuu, a oo nei na tupu i o tatou loto le alofa ma le olioli mai le Atua ona o le tatou vaavaai atu i le tuputupu o tagata i le Alii. E i o tatou mafaufau i taimi uma ma aso uma o le tatou sau ale, tatou te tatalo i le Atua, e le mafai ona aveesea i o tatou mafaufau o tatou fanau, o so o se mea o loo i o tatou siosiomaga, pe a oo ina tatou vaai atu i le faatuputupulaia. Mai lea o le aposetolo o Paulo, ou te faafetai atu i lou Atua i ou manatu uma ia te outou, e le aunoa lau faatoga ma le fiafia, i au tatalo uma mo outou, ona o lo outou mafuta faatasi i la le talalelei, talu mai le uluai aso ua oo mai le aso nei. Amene. Amene. Mai ai le amataga. Mai ai le amataga. E le i feiloai le vaega ia i se isi a mea. Mai ai le taimi na matuai feiloai ai i luga o le talalelei. Talalelei a Iesu Keriso. E le i toe muta le faatoga a le aposetolo. E le i toe muta le aioi a le aposetolo ona o le ekalesia ua matutua faaleagaga. Tatou faasolo mai lea i lalo o le fuaiupu e 6 mai. Ua ou mautinoa lenei lava mea, o ia na amataina le galuega lelei i totonu ia te outou, e faaatoatoaina ai lava e ia e oo atu lava i le aso o Iesu Keriso. Amene. O se mau ua lausilafia i tatou. O se vaega o le upu a le Atua ua tauloto foi i le tele o le tatou uma lava, ae tailoa, o le vaega lea o le tatalo a le aposetolo. Ma le tala a le aposetolo, o le Atua o ia na amataina le galuega lelei i totonu ia te outou. Ma faaatoatoaina. Ioe, atonu o ngai ke silasila mai ma e maimoa mai foi i lenei afiafi ma e faafogafoga mai, o tatou uma lava. Amen. Ma saofai atu foi ma le uso ia Vai e silasila mai, ua tatou lelei, ua e lelei ma o tatou lelei, ona o le Atua na ia amataina le galuega lelei. E leai foi se tatou atoatoa. Moni lava. A le fai mai le tatalo a le aposetolo, o ia na amataina le galuega lelei i totonu ia te outou, o ia foi na faaatoatoaina. Ma ia faaatoatoaina. E leai se tatou atoatoa. E leai, e le taitai se 100% E le atoa ia tatou se mea. Viia le Alii. A o le Atua. E i ai loa le Atua, ua mautinoa ua atoa le. Praise God. Amene. Ese le taua, a, ese le taua o le, o le tatalo a le aposetolo, ua ia toe faamanatu, ua ia toe fafagu i le Ekalesia. Lea ua i ai outou i le tulaga o le matua faaleagaga ma le faatuputupulaia o le, o le tou matutua i le Alii, aua ne i galo ia te outou, le na amataina le galuega lelei i totonu ia te outou. A. Amene. Mea foi lea, a o tatou galulue ai i le finagalo o le Atua, aua, aua ne i galo ia te i tatou le Atua na ia amataina le galuega. Le a le galuega lelei? O le Atua na ia faaleleiina o tatou olaga. A. E le i faapea loa tatou talia loa le faaolataga, tatou 100% loa. A. Tatou faalogo atu mai le Atua e leaga le mea lea o le gaoi. A. E leaga le mea lea o le fai excuse. A. Tele, a, e le tele tele mea o musumusu mai le Atua, aua tatou te toe fai. Ia leaga e peitai, e lua lava leo e faalogo ai le tagata. Amene. Ae a lelei la le faalogo ma lau faafofoga Samoa i leo na e lua, e leo tele lava le isi leo na e te faalogo, alu i ai, alu i ai. Amene. Ia, maise lava la i le tulaga o le a oo i le vevesi. A, Pastor. Praise God. Alu atu loa ma le isi leo, aua e te foi i ai, aua e te foi i ai. E manatua lelei lava le aiga lenei e le, a, vaai, e te iloa lou tama o le tagata fai faalavelave. Amen. A o le leo lena e musumusu atu ia te oe toeitiiti lava e le lagona, aua talii, aua talii, aua fafine, aua tama, aua tinā, sau iā Iesu Keriso, sau iā Iesu Keriso, ia e manatua le alofa tunoa o le Atua. Amen. Praise God. O le alofa tunoa lea, lea fai mai ai Paulo, o le Atua na amataina, o le Atua na faaatoatoaina, e oo i le aso e toe afio mai ai Iesu Keriso. Praise God. Oh. Ia manatua la oe, Pastor, o le taimi e toe afio mai ai Iesu Keriso, ia, o le sau muamua, sau e faaola tatou. Ia, o le sau lea la toe sau ai Iesu Keriso, ia la sau loa o ia o le faamasino. Praise God. Le koe se alofa tu. Le toe se alofa. Lea la sau sao lava le toeaina e nofo loa i lona nofoa, le auauna lelei e. Sau le fiafia o lou alii. Le auauna le agai, alu atu ia le mea ia. Ia le Atua. Ae fai mai le tala, e le aumaia oe ma au Samoa e le Atua, ina ia tatou faia le amio leaga. Ae na aumaia oe ma au e le Atua, ina ia tatou ola faapaiaina. Na i totonu o le Tusi a Tesalonia. Praise the Lord. O le mea foi lea Samoa le atunuu pele aemaise foi le tatou aiga. E le, e le taalo i tatou le alofa tunoa o le Atua. Amene. O le Atua e tuu avanoa, ae a oo i le taimi pei ona saunoa le uso ia Vai, o le taimi e toe afio mai ai Iesu, o ia, e le o ia o se, e le o ia o se faaola, o ia o le faamasinosino, o ia o le faamasino amiotonu. O le mea lea, aua tatou te taaalo le alofa tunoa o le Atua. Fai faalelei le, le alofa tunoa o le Atua ua aumai mo i tatou. Pei o le, o le, o le faasoa o le tatou polokalame i le la foi vaiaso ua tuanai atu. O le alofa tunoa o le Atua, o le meaalofa fuaifuaina mai lea e le Atua mo i tatou uma. Lona uiga, e le o se, e le faapea mai fua ona tatou taaalo ai lea i le alofa tunoa. Le alofa tunoa lea Pastor o le Atua lea e tele ai le mau a nai o tatou tagata. Faasao mai au ne i sese, ia tulou foi Samoa i lau faafogafoga mai. Aua o le alofa tunoa lea o le Atua lea e faapea mai ai le toatele o tagata, e i ai lava le taimi o le Atua i le tagata. E i ai lava le taimi o le Atua i le tagata. E moni e pei ona saunoa Pastor Mike, e tuu avanoa le Atua, e tuu avanoa le Atua ona o Lona alofa tunoa, leaga o le fetalaiga a le Atua la i totonu o le Afioga Paia a le Atua. E le faatuai ona ou faataunuuina mea ua folafolaina. Amen. Ae peitai seia maua uma ma soo uma le lalolagi i le faaolataga ma le talalelei a Iesu Keriso, ia ona faataunuuina loa lea. Ae peitai o, e fai lava ma alofaga lenei tala, e i ai lava le taimi o le Atua le tagata. Ia, a se fesili, a sau la le taimi o le toeaina la avatu oe, ia o le a la le taimi e toe faatalitali ai? A, Pastor? Amene. Viia le Alii. O le fesoasoani mo i tatou uma lava i le vaega lea ua oo ai le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. O le ituaiga kerisiano foi lele ua ua ova i le 10 tausaga o lotu, malamalama i le upu a le Atua, malamalama i le faaolataga a le Atua, ala e taaloalo a, ala e tagi ane ai i falekalapu ma a, A la e fai lava le tuinanauga o le tino. Fai mea foi ana le tafao nei, faamagalo taeao. Ia, a pogu lava la, viia le Alii. A, e le aafia matagi i le fesoasoani a le polokalame, leaga e eseese level o tatou auaunaga i le Malo o le Atua. Amene. O le taimi la lea e pepe ai tatou, e le i atoatoa le tatou malamalama i le finagalo paia o le Atua mo i tatou. Leaga e i ai foi le isi taimi e tuai sese ai e le tele o tagata le fia paia ma le fia Atua o tagata kerisiano po o le fanau a le Atua. A leaga o le tala a le Afioga a le Atua, e tatau ona paia i tatou, aua e paia le na valaauina i tatou. Ae o le fesoasoani a le polokalame mo i tatou i lenei afiafi i le tulaga lea na faasoa i le uso ia Vai, i le ituaiga tagata la lea tonu lava, tagata ua malamalama i le upu a le Atua, tagata ua matuai malamalama i le faaolataga a le Atua, tagata ua matuai atoatoa lona talitonuga i le ola e faavavau ma seoli e faavavau. Ia, la e tu lava le isi vai i le ola e faavavau, a la e tu le isi vai i seoli, a. Ae te iloa, ma te olioli i le Alii e faailoa atu ia te oe Samoa le atunuu pele, e le o se faaolataga e taaalo i tatou. Leaga tatou te le iloa le 5 minute o le tatou savaliga, ma le valaau ma le polokalame a le Atua ia te i tatou, a lea tatou te tapena, a lea tatou te sauni i le taimi. Leaga e i ai le taimi e afea ai lou maota ma lou laoa i le oti. E i ai le taimi e faapea ai le Atua i lana agelu, agelu, alu atu e aumai lou atalii, ua ou fia mafuta mai. E lelei lava la le sau o le agelu, e aumai le oti ia te oe ma i tatou uma. A lea tatou te le o taaalo i le alofa tumua. Ae o le tulaga lena, tatou ua malamalama i le upu a le Atua, e le toe taaalo tatou i le faaolataga. Viia le Alii. Ia e aoga foi mo i tatou uma lava, aua e leai se tatou amiotonu. Ae o le fesoasoani a le polokalame, tatou ua malamalama i le upu a le Atua, e le toe taaalo tatou i le upu a le Atua. E le toe tatau ona matuai pule lava le tagata ia lana ia mea e fai seia e le toe milimilia foi i le upu a le Atua, pei ona laugaina e ana auauna i le tele o taimi. Tagata ua matutua, ua leva ona faalogo i le upu a le Alii, ua malamalama, e le toe milimilia. Afai o e faafofoga mai i le afiafi lenei omai ke taalo i le alofa tunoa o le Atua, ia, e le e i ai lava le toa i le polokalame e faapea atu, e leai se tatou avanoa i le ola e faavavau. Tatou uma lava, e oo ia te i maua. Afai ma te faatamala i le alofa tunoa o le Atua, ia o lona uiga o se oli la e faatali mo maua. Amene. Ia fai lelei le alofa tunoa o le Atua ua aumai mo i tatou. Leaga o le mea lea ua oo i le tatou faasoa i le tatalo a le aposetolo, o le Atua na ia amata Filipi, o ia na amataina le galuega lelei tonu ia te outou, aua ne i galo ia te outou lo outou uluai alofa, aua ne i galo ia te outou le alofa o le Atua na outou savavali mai ai, aua ne i galo ia te outou, o ia na faaatoatoaina outou, a, seia oo i le aso e toe afio mai ai le Alii. Amene. Le la tatou agai atu i le fuaiupu e 7, aua o le fuaiupu e 11, le gata ai le vaega muamua lea o le tatou polokalame i lenei afiafi mai lea o le fuaiupu e 7. Faapei ona tatau ona ou manatu i lenei mea ia te outou uma, auā ua tuuina ai outou i lou loto i lou nei noanoataga, ma la'u faatonu atu, atoa ma lou faamaoni atu i le talalelei, o lo o tofusia faatasi i tatou uma lava ma a'u i le alofa tunoa ua ia te a'u. Fuaiupu e 8. Auā ua silafia mai e le Atua ia te a'u, ua tele lo'u manatu ia te outou uma lava i le alofa mutimutivale o Iesu Keriso. Fuaiupu e 9. O la'u tatalo foi lenei, ia faatuputeleina pea lava lo outou alofa, ma le iloa lelei, atoa ma le faautauta uma. Ia faagata la i i se i uma la tatou oo loa la ia i le faaiuga o le tatalo a le aposetolo a. Ae te iloa, e le i faamanatu fuaina e le aposetolo i le Ekalesia i Filipi le alofa tunoa o le Atua a. Le a le fai mai le tala a le Afioga a le Atua, o le Atua na ia na ia amata mai o le Atua lea na ia na silafia, auā ua silafia mai e le Atua ia te a'u, ua tele lo'u naunau ia te outou uma lava i le alofa muti. Mea lea e ese le ka le the grace of God. Amen. the merciful of God. O le grace o le alofa tunoa, o le alofa mutimuti vale, o le mercy o le Atua. O le alofa mutimuti vale la lea o le Atua, lea tatou te manuia ai, lea tatou te maua ai le tele o avanoa, ina ia oo le salamo ia te i tatou uma lava le tele o taimi. Fai mai la ia o Paulo, auā ua silafia mai e le Atua ia te au, ua tele lou naunau ia te outou ma lava i le alofa mutimuti vale o Iesu Keriso. O lau tatalo foi lenei, mai leia e ala aposetolo Paulo. Ma ia faatuputeleina pea lava lo outou alofa, ma le iloa lelei atoa ma le faautautauga. Tolu lava mea tutupa ia. O le alofa, Iloa lelei. Iloa lelei, ia ma le faautauta. Praise God. Amen. Amen. Viia le Alii, ia lau susuga Val. Ou te iloa o le faamalosi lea a Paulo i le Ekalesia i Filipi. Ia. Amen. Lana tatalo lea na tatalo ai i le Atua aua le Ekalesia i Filipi. Amen. Ina ia faatumauina ma faatuputeleina pea le alofa i le Ekalesia, faatuputeleina pea le lelei o le Ekalesia. Ae le gata i lea, ia faatumauina e le Ekalesia le ola faautauta lelei. Amen. Ia aua o le alofa, e ese le faigata pe a tatou tagofi nei tatala le alofa le talanoa ai. Ia. O le alofa o le matuai tele lava, a o le naunautaiga lea na tatalo ai le aposetolo o Paulo i le Atua mo le Ekalesia i Filipi, ina ia faatumauina le alofa lea. O le alofa o ai? E le o se alofa o se tagata. Amen. O le alofa lea talanoa ai le ia le aposetolo, o le alofa o le Atua, ina ia faatumauina i totonu o le Ekalesia i Filipi le alofa lea o le Atua, le alofa tunoa, le alofa mutimutivale. Ia, ia faatumauina foi i totonu o le Ekalesia i Filipi Amen. le lelei. Ia, ae a la tatou? A Pastor? Amen. E tatau foi ia te i tatou ona faatumauina le alofa lea ua uma ona tau mai e Iesu le alofa e tatau ona tatou alofa ai. Ae le o le alofa foi lena le Pastor, alofa nei, inoino taeao se i tulou. E sau soo loa lea, mai lava sau masima na le ave loa, toe sau loa taeao. A sau foi ananafi toe sau. Ia ae peitai, e le i tali lava Iesu se upu i le taimi na tau ai le tā i lona tino, na tutui ai lona ulu i le faletuitui, na tui ai lona itu i le tao, tutui ai ona lima. Aisea? Ona o le alofa lea, le alofa faamaoni lava lea o Iesu ia te oe ma au. Hallelujah. A Pastor? Amen. Viia le Atua. E ese le taua, le taua o le alofa tunoa o le Atua. Aisea? Leaga o lo o sau pea a, o lo o mulimuli mai pea ia te i tatou uma le alofa ma le agalelei a, o le Atua ia te i tatou uma lava i aso uma lava. Fai mai la ia o le faaiuga o le tatalo a le aposetolo mo le Ekalesia i Filipi, Ia faatuputeleina pea lo outou alofa. A, lona uiga, o la ua matuai mafanafana le mafutaga, a, ua matuai matutua tagata uma faaleagaga. Amen. Mai le o le tala a le aposetolo, Ia faatuputeleina pea lo outou alofa. Uiga a faapea o taua le ta te galulue faatasi ma ka auauna faatasi i le Atua, ia matuai faatupu lava lou alofa ia vai, pena foi vai ia te au. Ua, aisea? Leaga e matuai, lea uma tatou oo atu i ai i le faaiuga o le tatalo a le aposetolo, leaga o le matautia ia o mea ia e mulimuli mai. Amene. Fai mai lea o le faamalosi a le aposetolo, Filipi, outou o tagata paia uma lava, ia faatuputeleina lo outou alofa. Lua, ma le iloa lelei. A, ia matuai iloa e au le ituaiga tagata le i vai. Ia matuai iloa e au le, le, le auaunaga ma lona loto atoa faapena foi vai ia te au. Mai tatou uma lava, aisea? Leaga o le matuai matautia o mea ia e tatou te faafesagai i le tatou savaliga ma le tatou folauga, ona ua matuai olioli le aposetolo ona o le faatuputupulaia o le Ekalesia i totonu o Filipi, atoa ma le faautauta uma. A, ia, lea ua tatou malamalama uma a leai se faautauta i le tagata. Na maimau le soifua, maimau le ola, ia, pe a leai na se faautauta i le tagata. Aua e po o fea o le a le tele o le atamai, a Pastor? Ia. Ae a leai se faautauta, Amene. Ua le aoga. Ia, te le tusi le lima, Pastor. Amene. Na o se faataitaiga tatou vaavaai i nofoaga o lo o faapea ona tuli ai faasalaga. Ia, tele nai tagata atamamai, Praise tele God. nai tagata i tele le iloa ma le tomai na tuu ia i e le Atua. Amene. Aua e le aumaua uma ia atamamai o tagata, e le tutusa uma le mea na tuu e le Atua ma faamanuiaga na ave e le Atua i le tagata. Amen. Ia, peitai, na leai loa se faautauta, sese loa ma le faaiuga fai. Ia. Ia, e pei o le faamalosi lena le toeaina lea o Paulo i Ekalesia Filipi, ina ia matuai fai o le faatupulaia o le alofa, faatupulaia le iloa lelei, toe faatupulaia ma le faautauta lelei. Praise God. Amen. Ina ia femalamalamaai le isi tagata lotu, le isi tagata lotu, o le isi ola faaleagaga i le isi ola faaleagaga, ina ia mausali ai ma Amen. faamalosia le ola faaleagaga aua le Atua ma le finagalo. Amen. Magaia ia le mea lena e taua mai ia. O lea ua tatou silafia uma lava Samoa. Tele ia o tagata la i le i le i le ai o falepuipui sa le tatau ona i ai o le i le nofoaga lea. Aisea? Ua leai se faautauta. Ua laga o le faautauta le afifi mai totonu le poto. Le afifi mai totonu faaiuga lelei e tatau ona fai e le tagata. O le o le o lea foi la tatou te molimauina, tatou uma lava o lo o tatou molimauina i luga o upega tafailagi, ia le tele o tagata, e oo ai le tagata ua leai se faautauta e te iloa lelei ai lana tautala, a. Moni lava. E te iloa lelei ai i ona uiga ma ana mea e fai, a. Amen. Aisea? Tele ia na tauvalea o le finagalo o le Atua i Amene. o lo o tatou vaavaai ai nei. Aisea? Ona ua leai se faautauta, a. Ua leai se poto i le tagata e fai ai faaiuga, a, e fai ai filifiliga, e fai ai le mea e tatau ona fai. O le mea lea, fai mai laia o le tala a le Aposetolo Filipi, Ia faatuputeleina lo outou alofa ma le iloa lelei atoa ma le faautauta uma. Amene. Se i faitauga mai la le vaega mulimuli, ina ia masino. Ina ia masino ia te outou mea uiga eseese, ina ia avea outou ma e faamaoni ma le lē tauleagaina pe a oo i le aso o Keriso. Praise God. Ia tutumu outou i fua o le amiotonu mai iā Iesu Keriso, ina ia viia ai ma faaneeneeina ai le Atua. Amene. Lea la ua toe oo lava le tatou faasoa i le mea lena e, a, taimi lava e toe afio mai ai Iesu o ia o le Faamasino. Mai lea o le, o le, o le tatalo a le Aposetolo ia Filipi, Filipi, mea uma lava ia, ia outou maua le alofa ma le iloa lelei ma le faautautauga, ina ia masino ia te outou mea uiga eseese uma lava. Lua loa mea a, ina ia. Avea outou ma e faamaoni. Amene. Amene. Vaai le. Ma le lē tauleagaina pe a oo i le aso o Keriso. Praise. E ke fesili lava oe ia te oe Samoa le atunuu pele, le fanau a le Atua, o oe o se tagata faamaoni. A, leaga o le tala lea a le, a le Afioga a le Atua mo i tatou i le fuaiupu e 10, ina ia masino ia te outou mea uiga eseese uma, ina ia avea i tatou E faamaoni ma e faamaoni ma le lē tauleagaina i le aso o Iesu Keriso. O Iesu Keriso. Mai le ia. Mai ia tutumu outou i le fua o le amiotonu mai iā Iesu Keriso, ina ia viia ai ma faaneeneeina ai le Atua. Aleluia. Praise the Lord. Mai le au tatou te faatamala. Taugafua i tatou. A. Praise God. Tele i nai le tusi a Kalatia. A. Kalatia. Tele o fua o le alofa ma fua o le agaga na i ina. Amen. Mai la ia o le aposetolo Filipi, ia faatuputeleina lo outou alofa ma le iloa lelei atoa ma le faautauta uma. Ia outou iloa ai la puipui mea ia le, a, mea uiga eseese uma lava o le faitatala, a. Amene. O le tusitusi lima. O le tusitusi O le ola lima. faamasino. O le ola faamasino, a. Praise God. Me vai, nei faapea tatou e le o se agasala le tele o nei mau mea. O le vaai maualalo. O le vaai maualalo, e vaai e. E tele tele mea e. O le faamaualuga, a. Praise the Lord. Ae vaai atu i se aiga lea manaomia se taavale, aua e te, a, aua e te faifai upu i ai, ae alu e fai ai se mea Ave lelei. fesoasoani. Ioe. Ave lau taavale. E le ave ma le aiga. Ae alu e fai po o le a le mea e moomia. A Ia, Pastor. praise the Lord. O le uiga lea o le tatalo o le Aposetolo Filipi, ina ia masino ia te outou mea uiga eseese, ina ia avea outou ma e faamaoni i le aso e afio mai ai Keriso. Ina ia avea outou ma e faamaoni ma le lē tauleagaina. E pei ona faasoa le polokalame i lenei aso. E leai loa se faautauta. Tau faatauvaaina loa le finagalo o le Atua o lo o tatou galulue ai. Amene. O le manaia ia Pastor o le faaiuiuga o le tatalo lea a le toeaina o Paulo i le Ekalesia. Amene. Ia. Le faaiuiu ai i le faautauta. Praise God. Ae pei o le laualuga na o mea uma lava tatou te faia. Aua po o le a mea uma tatou te faia, aunoa ma le faautauta, e le aoga. Amen. Pei ona talanoa foi le poto o Solomona. Ia. A i ai le poto ae leai se faautauta, ia ua maumau le taimi. Amen. Praise God. Mea le manaia tele ai le tatalo lea, e ese foi le lagona ina ua faitau ma sailiili i le tatalo a le toeaina lenei o Paulo i le Ekalesia o Filipi. O le a le tele mai o le amataga o le tatalo, ae faaiuiu lava le tatalo a le toeaina, ia faatoatoaina le faautauta ia te Praise God. Amen. Ia, aua po o le a foi lava le mafuta ma le mafanafana o le ta mafutaga, Pastor, ae a leai se faautauta ia te au, ou te alu atu ai i fafo i o le fai ai ou tala. Praise God. Ia, o i ina, o i ina e mafua ai, aua e pe na o se tasi se tala e fai, ia, o i ina le talanoa ai le upu a le Atua po o le tatalo a Paulo, le faautauta. Leaga o le faautauta e fusia ai mea uma lava tatou te faia. Ia, o le. Amen. Ia, Samoa le atunuu pele, ou te iloa le tatou polokalame lena i lenei vaega o le afiafi. Ia, a lelei uma le mataupu muamua o le tatou, ia, o lo o faaauauina pea i lea aso ma lea aso, tusa ma le finagalo o le Atua, ia, aua le tatou auaunaga mo le tino Keriso ma le Malo o le Atua. O le faafeiloaiga ma le tatalo a le Aposetolo i le Ekalesia Filipi, ona o lona olioli, o le mea lea lea ua taula i ai le faamoemoe o le Aposetolo mai totonu o le fale sa nofo faafalepuipui ai, ma ia taua mai ai, vai lea taua mai o maua o Paulo ma Timoteo, kusi mai koga o le falepuipui, ina ia faatumauina le olioli lea o tagata i le Ekalesia i Filipi, ona ua matuai faatuputupulaia a le matutua o tagata ma lo latou ola faaleagaga. Tatalo, a uma o faafeiloai a le aposetolo, aumai ma le tatalo i le Ekalesia. Avatu foi la e toeaiina ma i totonu o le Ekalesia, na matuai lagona lelei e le Ekalesia le agaga o le Atua, ona o le tusi lea a le aposetolo. A le manaia ia o le faaiuga, o lo o aumai ai ma momoli mai ia te i tatou uma lava le fanau a le Atua, ni lesona ma ni aoaoga lelei mo i tatou, ina ia i ai ia te i tatou le mataala, e i ai ia te i tatou le tatalo, tatalo ma mataala. Aua o lenei vaitau ma lenei soifuaga o lo o tatou i ai, ia o lo o fai lava si vave, ia ma fai foi le saoasaoa, le tele o mea o lo o fetuleni mai, ina ia aua, aua ne i tau faatauvaaina i tatou i le finagalo o le Atua, aua ne i tau maualaloina le Atua ona o i tatou lana fanau. Ia le Alii, ia faatuputeleina lo outou alofa ma le iloa lelei atoa ma le faautauta uma, ina ia avea outou ma e faamaoni ma le lē tauleagaina i le aso e toe afio mai Iesu Keriso. Fai mai loa laia o le faaiuga o le tatalo a le aposetolo, a ia tutumu Tumu outou i fua o le amiotonu mai iā Iesu Keriso, ina ia viia ai ma faaneeneeina ai le Atua. Praise the Lord. Amene. A e ola i le amiotonu, ma ia o tatou ola i fua o le Agaga Paia o le Atua, ke iloa, e viia le Atua, e viia Iesu Keriso i le aso e toe afio mai ai, e avatu lana Ekalesia. O ai le Ekalesia? O oe, o tatou uma lava o le Ekalesia. Viia le Alii. Ia, ona o le tatou taimi, faafetai tele lava Samoa le atunuu pele i le faaavanoaina foi o lou taimi aua le tatou faalogologo i le fetalai mai o le Atua mo i tatou uma lava, mai lava i le taeao. A momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i auauna a le Atua, lo ua faaavanoaina foi le taimi aua le tatou auaunaga ma le upu folafola a le Alii. ia o lo o i ai a tatou polokalame e pei ona i ai le vaiaso atoa lava, mai lava i le taeao seia oo i le afiafi, ia o lo o faaaogaina ai auauna a le Alii. Faafetai atu i auauna a le Atua, ia mo le faaaunoaina foi o lo latou taimi e momoli le savali. E momoli le feau lea e gaugau ai le aposetolo, a le na faamanatu le aposetolo i le Ekalesia Filipi, le talalelei, le talalelei, le talalelei lea lea na faasoa ai foi le tatou polokalame, ina ia, ina ia oo i tuluiga o le lalolagi, leaga e pau lea o le talalelei o lo o fua i ai le oo mai o le gataaga. A mea la lea, aua tatou te popole o a mea e tulai mai, matagi, afa, lologa, mafuie, aua tatou te atuatuvale. A aua tatou te popole pei ona fai mai le tusi a le aposetolo o Peteu. A aia, aia tatou faatoga. O le mea lea na faia e le aposetolo. A I le tatalo atoa ma le faafetai. Aleluia. Praise the Lord. Ia, tuuina atu le susuga ia Vai, pe i ai se isi mea e toe fia saunoa ai, ia ona faamatafi lea o le tatou polokalame. Ae aua e talu ese Samoa o lo o tapena mai le auauna a le Atua i le tatou taulaga afiafi i le itula e 5, ia aua foi le momoliina o le finagalo o le Atua mo oe ma i tatou uma lava i lou maota ma lou laoa. Amen. Malo faafetai Pastor Mike. Nei pau lava se mea e toe fia faaopoopo atu i ai, tatou o le aiga o le Atua, tatou o tagata ua taua o tagata paia. Amen. O le tusi lea a Paulo, ave i le Ekalesia Filipi, tagata paia uma lava. Ia, ae e ao foi ia tatou o tagata paia ona faapaiaina atoatoa i tatou mo le Atua ma Lona finagalo. Amen. Ia, ae tatau foi ona tatou fai tatou ma auauna a le Atua e talai atu le finagalo o le Atua i se o lo o le iloa ona o le faiga a le Alii o le lalolagi. Amen. Ma ta'u i ai le finagalo moni. Ae manatua, fai mai le tala a Iesu, o le manumanu i lona ola, Amen. E maua e ia lona ia tala. A o le faamaumau lona ola, ona o au, Praise the Lord. E maua e ia le pale o le ola. Viia le Alii. Ia, ae sauni foi la e te alu iā Iesu Keriso, uma na fai mai le tala a Iesu. Amen. O le fia mulimuli, faafiti o ia ia te ia. Amen. Sau le amo le satau. Praise God. Ia, faafefea ona faafiti? O le a le mea e faafiti ai? Vaai le tuanai. Fasioti le tuanai se i tulou. A Pastor. Aua te toe tepa i tua. Tiai uma le tuanai e le lelei, e leai se aoga, e leai se lumanai lelei. Ae tapena lou loto. Saili i le Atua, tulivae i le Atua ma anapogi, po o le a le faaaogaina o oe e le Atua. Aua so se tasi lava e i ai le mafuaaga na ala ai ona aumai e le Atua i le lalolagi lenei. Amen. E i ai lava le mafuaaga. Amen. Na ou sau foi au ia i le leaga. Amen. Ae peitai, ua faapupula e le Atua ma faailoa e le Atua le talalelei ma Lona finagalo Praise the Lord. ma le faaolataga moni lava lea na sau ai Iesu. Na auina mai ai Iesu a ua ao faatauloto ma faamau le Ioane 3 fuaiupu 16. Amen. Ia ae peitai, e ao ona tatou saili ma tatou o i totonu o le fuaiupu na e tasi. Praise God. Le auga tonu ma le auga moni o le alofa tunoa o lo tatou Atua. Amen. Na ia aumai ai Iesu Keriso, ina ia aua ne i fano oe, aua ne i fano maua, a ia tatou maua uma le ola e faavavau. Ia, o se toe faaopoopo atu lea, faafetai Samoa i le faafofoga mai, faafetai le auai mai i lenei afiafi i le polokalame, ia o le tatalo lava. Amen. Ia faapupula atili ma faamalamalama i le agaga o le Atua Lana Afioga Paia ma Lana upu i aai o finagalo, ina ia maua ni agaga e faaolaina aua le Atua ma Lona Malo. Amen. Ia, faafetai Pastor mo le avanoa. Praise God. Ia, talitonu ona o le tatou taimi, ia, e momoli atu le agaga faafetai tele lava i lou mafuta mai, nisi o i latou o lo o faapena ona mafuta mai i lenei afiafi. Loga Saletolo, faafetai lava, Tui Fuimaono, Viia le Alii. Tele i latou na mafuta mai Samoa, Pastor. Taupau, faafetai lava le mafuta mai, fea lava se itulagi o lo e mafuta mai ai. Ia faamanuia atu le Atua ia te oe ma le aiga. Joshua Tavita Manuo, Favor Tamara Matamua mai Wellingtone, Viia le Alii. Kovati Aso Tau, faafetai le mafuta mai. Elaine Aiga, Peresepa Aso Tolu Junior Siufaga, Nava Bright Avatasi, ko Vati Asotau, Simon Faauuga, viia lava le Alii, Gloria and Genesis, thank you for joining us, Ben Lauvao, 19 Kome, Eti, Pastor Eti Efu, ma le auaunaga a le tatou Daily Bread, meaai e tatau ma le aso, malo lava le onosai, malo foi le tautua i le Atua ma lona finagalo, Fetu Sakaria, Naomi Lelevaga, viia lava le Atua, Apu Fuamatu, Lucia Sooa, viia le Alii, Mackie Faaaoga, oi, ia, ma le Director, faafetai uso le mafuta mai susuga ia Ben ia Minamalu, viia lava le Atua, Alefa T Apineru, viia le Alii, Risati a Alisa, Johnson Maufoe, ia, ma le faletua aulei lea le ia Ofusina, ia faletua lea le uso ia Vai, malo le galue i lenei aso, malo le auauna i le Alii, susuga le faifeau ia Tuifaasina Eliu, faafetai Sua Mene, ia faletua ia Vailoa, faafetai le mafuta mai, Israel mai Tuo, Aleluia. Lira na Samuelu Safua, viia le Alii, Vai Masele le Niu, Poasa Kalapu Levi, TK Afoa, Raya Makesi Petau, ia, susuga le faafeagaiga ia Tito, faafetai le mafuta mai, San Sanio John, faafetai le mafuta mai, susuga le faafeagaiga ia Pata, Pata Ioane Mikaele Faoa Gali, viia lava le Atua, faafetai uso le mafuta mai, manuia lenei vaiaso Pastor, ia o le uso lea ia Alikoni Sagafili mai Ausetalia, susuga ia Pua and Uga Marina, Eseta Setefano, Moni Talaga, Lafoga Taofinuu, e laalau uma kua, e te ua le laua, ku se igoa o se isi. Ia ona e le fiafia mai lea o le polokalame i lenei afiafi. Ae uma loa le polokalame lea, ia ua gata ai foi le i o le tala o le Viia le Atua. Taauta Ropati, Taupou Autagavaia, ia ma i latou uma lava, lea la ua gata loa ma lau E, e mafuta mai le uso ia Rapid Aukilani Paletasala, tuafafine ia Ria Makesi Petau, ia malo, faafetai le mafuta mai. Ia, faafetai atu i si ma tinā lea Eseta Setefano le mafuta mai lenei afiafi. Oh, viia le Atua, faafetai tinā le mafuta mai, faafetai tatalo, faafetai foi. Uso ia Taauta. Amen. Viia le Alii. Ia ma le tuafafine lea ia Louisa Walk. Ia, Samoa le atunuu pele, o le tatou polokalame lena nei afiafi, olioli le Alii o i ina na taula i ai le faamoemoe o le Aposetolo o Paulo a o i ai i ona noanoataga i totonu o le falepuipui ma lana tusi i le Ekalesia i Filipi, e faailoa atu ai le Ekalesia lona olioli ma lona loto faafetai ona o le tulaga ua i ai le Ekalesia ae mai ia te au nei ma le uso ia Vai, pei ona talanoa atu, leai se atoatoa, leai se vave ia te i maua, ia e faamatalaina ai le Afioga a le Atua mo i tatou uma lava. E i ai le talitonuga o lau tatalo ma lau mafuta mai ma lou fesoasoani mai, ia o lo faapena ona faaauauina ai pea le tatou auaunaga e le gata i lenei polokalame, ia ae o so o se polokalame i luga o le tatou auaunaga, o lo o manuia ona o lau tatalo, o lo o manuia pei o le Aposetolo o Paulo ona o lau faatonuga. Viia le Alii. Ia o le a foi se tala ma se upu ua laavale i lau faafofoga, ia e matua atu i ina, a ia maualuga le viiga o le Atua mo i tatou uma lava i lenei afiafi. Ia o le a tuuina atu lenei avanoa faapitoa i le uso ia Vai e na te faamatafi le tatou polokalame i se tatalo. Ae aua e te alu ese, o lo o sauni mai le auauna a le Atua, le susuga ia Fiu Alesi mai Samoa, ia aua le tatou taulaga afiafi. Praise the Lord. Haleluia. Tatou tatalo. Faafetai tele le Atua. Faafetai lava Tama i lou agalelei. Faafetai i lou alofa tunoa pei ona matou talatala i lenei aso le Alii e. Le alofa tunoa lea o lau afio ua matou maua ai le ola ma le saolotoga moni lo matou Tama e. Faafetai ia Iesu Keriso le Alii o le ola na saunia le faaolataga mo i matou. Faafetai Tama i lou mafutaina o lenei polokalame, mai lava i lona amataga seia oo mai i lona faaiuina. O le tatalo le Alii, faamolemole Tama, fesoasoani lou Agaga Paia i le faalauteleina o lou finagalo, ina ia oooo i aai o finagalo o lau upu, ina ia faaolaina auā oe ma lou Malo le Atua. Tama, tatalo faafetai tele lava mafutaina o lenei polokalame. Faamanuia le Alii, faamanuia iā Samoa faafogafoga mai, so o se tasi lava o fai lenei alaata mo lenei foi polokalama mana ua mamae faalogologo ai ma saili mo oe ma lou finagalo le Atua, ia i ai lau faamanuiaga. Faamanuia le Atua i lenei alaata le Global Kingdom, le susuga iā Pastor Mike ma le faletua, le taitaiina o lenei faamoemoe le Atua, mo le talaiina o lou finagalo e ala lea i le upega tafailagi. Tama, ia i ai lau faamanuiaga. O a foi ni manaoga o ni mea o moomia, ia tali faaliali oe le Atua. Matou tatalo, Tama, ia teu malu, teu papamaaina lau upu i o matou loto, ne i o matou agasala ai le Atua. Faaaogaina pea o matou tagata le Atua, e fai ma au mea faigaluega i so o se itu e te finagalo ai. Faamanuia Samoa mai ona itu tetele, seia oo lava i se ua pito itiiti, ia i ai lau faamanuiaga. Faamanuia foi oe lo matou Atua i le polokalama lau auauna o faasauni mai lenei afiafi. Ia alu ma le mana le upu folafola a lau afio. Ia i ai le faauuga oe lo matou Atua, ina ia iu ai mea uma le manuia. Faamanuia oe Tama i fuafuaga o totoe o lenei aso. Natia lo matou faatauvaa, a ia viia oe e faavavau, faamagalo matou sesē mo matou agasala le Atua. I lou lava toto Iesu Keriso le Alii o le ola ua ala atu ai la matou tatalo. Amene ma amene. Amen. Ia, soifua ia Samoa, ona o Iesu. Amene. Amene, amene.